Et vous avez décidé de nous présenter les titres préférés de la famille royale. Ah oui, je me suis demandé pendant cette petite réunion hier soir, c'était quoi la playlist? Moi, j'aurais adoré qu'Elisabeth fasse un gros hug à Harry en dansant sur... Dancing Queen. Alors, sauf que non. Ça n'est pas possible pour plein de raisons. Déjà parce que Abba, c'est suédois. C'est ce que j'allais vous dire. Ah mais oui, attention, hein, Elisabeth, c'est la famille royale. Donc on est sur des artistes anglais ou au moins du Commonwealth. Et elle a, Elisabeth II, révélé sa playlist préférée il y a quelques années à l'occasion de son jubilé. Alors, Elisabeth II, elle adore les marches militaires. Elle a été élevée un petit peu là-dedans, hein, évidemment. Celle-ci s'appelle Milanolo, voilà. Et donc, elle a chez elle tout un tas de CD de la sorte, hein, les plus grandes marches militaires. C'est au matin. Ça nous permet de bien nous réveiller. J'ai envie de vous dire, heureusement qu'elle aime ça, parce que vu le nombre de marches militaires qu'elle se tape dans son programme... Heureusement que ça lui plaît. Elle a 93 ans quand même. Hein. Elle aime aussi beaucoup l'armée écossaise et ses cornemuses. Ben, ça, c'est bien. Bah, c'est bien, ça, pareil, ça dépend de combien. Oui, mais c'est bien parce qu'il la réveille tous les matins, donc heureusement qu'elle aime ça. Oui, mais enfin... C'est belle morale, sa résidence en Écosse. Mais c'est même à Londres. Non, il y a une cornemuse le matin devant les fenêtres. Mais sa résidence en Écosse, c'est ça. Ça date de l'époque de la reine Victoria. Ouais, c'est génial. Alors, il y a des airs composés au XXIe siècle, hein, tout de même, dans la playlist d'Elisabeth II. Ne soyons pas moqueurs. Il y a un titre qui a été composé spécialement pour elle, pour le jubilé de diamant. C'était en 2012, donc les 60 ans d'Elisabeth II à la tête de la famille royale. C'est une chanson qui s'appelle Sing. Gary Barlow, ancien boys band, ancien Take That. Faites-vous plaisir, les gars, en régie. Balancez la musique à fond. Il n'y a pas de problème. On adore cette chanson. Voilà, avec l'orchestre du Commonwealth, le chœur des épouses de l'armée, cette chanson Sing, donc qui parle à tout le Commonwealth. Justement, c'était très important. Elle a quand même un petit plaisir coupable et qui ne vient pas du Commonwealth, un petit plaisir américain. Elisabeth II est fan de comédie musicale, de films où on chante et où on danse, et elle adore Fred Astaire. Elle a bon goût. Elle a très bon goût. 1935, le danseur du dessus, c'est le duo, donc Chick to Chick, Fred Astaire, Ginger Rogers. J'adorerais l'imaginer danser avec le duc d'Édimbourg dans le grand salon sur cette chanson, mais je pense qu'on ne verra pas ça. Non. Le reste de la famille, la plus rock'n'roll, comme pour les fringues, hein, c'était Diana, fan et copine de U2, Elton John, George Michael, Freddie Mercury. Son groupe préféré, c'était Duran Duran. Ordinary World. Elle avait la même coiffure qu'eux, d'ailleurs. Oui, c'est vrai. C'est vrai, il y a quelque chose. Ça, c'était en 1992, ce tube de Duran Duran. Son mari, le prince Charles, bon, c'est moins dansant, mais c'est chic. Et ça vient du Commonwealth. C'est du Canadien, Leonard Cohen. Alors là, respect. Ah bah oui. Emmerdant, Leonard Cohen. Il est mort, foutez-lui la paix. Ah, il est emmerdé. Foutez-lui la paix. Non, alors là, David, alors on va pas être d'accord. J'aime bien celui des débuts, là, celui-là. Non, vous ne pouvez pas dire ça. Vraiment la Prince Charles, calmonie, fan de Leonard Cohen. En ce qui concerne Kate et William, quand le baby George était petit, on essayait bien de lui passer des berceuses un peu chic, mais il s'endormait pas. Alors William a raconté en interview qu'il lui chantait du Coldplay. Et ça marchait, ça endormait le petit, cette chanson Yellow. Et donc, les plus rock'n'roll aujourd'hui, c'est ceux qui s'en vont. Hein. C'est Harry et Meghan. Dans cette playlist, grâce à Harry et Meghan, il y aura donc la seule femme, hein, parce qu'on a écouté que des bons hommes quand même depuis tout à l'heure. La seule américaine, la seule noire aussi, une féministe et militante des droits pour les LGBT, Janelle Monáe. Chanteuse et comédienne, Janelle Monáe, c'est la chanteuse préférée officiellement de Harry et Meghan. C'est une musique de pub, ça annonce la suite à mon avis. Ah. À mon avis, elle va faire de la pub. Merci beaucoup, Émilie.